Ar gyfer yr arbrawf hwn, bydd ei angen arnoch chi 2 creiddiau C-haearn, 20, 40, 60, 80 a 100 o droiadau, cyflenwad power Cy, 2 voltmetr a gwifrau cysylltu. Sicrhewch fod y cyflenwad power wedi ei ddiffodd. Gosodwch y gylched fel y dangosir gyda 100 o droiadau ar y craidd cynnar ac 20 o droiadarau y craidd eilaidd. Cychwynnwch y cyflenwad power. Cofnodwch y folteddau. Diffoddwch y cyflenwad power. Ychwanegwch 20 o droiadau pellach i'r craidd eilaidd. Ailadroddwch y gamau nes bod 100 o droiadau'r y craidd eilaidd.